No sé si me escuchen, porque traigo las ventanas abiertas, porque no sirve el aire de mi carro. Así que lo siento si no se escucha. Pues para empezar, y yo recuerdo que una vez que estaba chico, hay un programa un programa de historias de terror que me gusta mucho. Todavía hasta la fecha es o era el mismo locutor que ya en paz descanse. Ya falleció, pero tenía otro programa. Tenía un programa hace poco, pero antes de ese programa estaba en otro. Y ese lo pasaban cuando yo estaba chico, tenía yo creo como 6 7 años. Estamos hablando hace 29 30 años, o tiene aún mucho tiempo ese programa. Ese programa es en la radio y es historias de terror. La gente habla y cuenta sus anécdotas, sus historias, sus vivencias. Y ese programa está transmitido desde la Ciudad de México, pero con la tecnología de ahora se puede escuchar a través de podcasts en una aplicación. En una de esas veces yo lo estaba escuchando y tenía una grabadorcita así pequeñita. Y entonces estaba escuchando ese programa. Mi mamá y mi hermano y el esposo de mi mamá se fueron a caminar y yo me quedé en la casa solo. Para ese entonces yo no tenía cuarto, yo me dormí en la sala en como una camita que se doblaba. Tenía un colchoncito, se desdoblaba, se hacía camita y ahí una cobijita y me dormía. Pues resulta que estaba escuchando ese programa cuando yo siento que alguien me agarró el pie, uno de mis pies. Yo estaba todo apagado porque pues era de noche, jamás me había pasado nada. Obvio que me asusté porque no había nadie. Las casas, nuestra casa de México, la casa de mi mamá de México donde yo crecí era muy chiquita. Y nada más éramos mi mamá, el esposo de mi mamá, mi hermano y yo. Y ellos se habían ido, no había manera de que a lo mejor todavía no salían y me querían jugar una broma, porque en la sala es donde estaba la puerta de la entrada y la salida, y yo los vi cuando salieron, no había otra forma de entrar a la casa. Y se fueron, yo los vi cuando se fueron, no había absolutamente nadie en la casa. Y fue cuando yo sentí que me agarraron el pie y me dio mucho miedo, y eso no lo puedo explicar. Eso es una de las cosas que me pasó. Creo que la primera cosa que me pasó, que fue de mucho miedo. Sin embargo, seguí escuchando el programa porque me gustaba mucho. Así que me asustó en su momento, me dio mucho miedo, pero no me paró de que escuchar las historias. Entonces quiero dejarles saber que quiero hacer este canal para que gente me pueda mandar sus historias, yo las puedo contar, para que otras gentes también las escuchen y se enteren de cosas que pasan. Me imagino que muchos tienen historias, ya sea de los papás, de las mamás o de alguien de la familia que le hayan pasado, o tal vez jamás les hayan pasado. Pero una vez más, mi nombre es Antonio Márquez, y los estaré viendo a través de los comentarios y trataré de subir más videos seguidamente. Gracias.